Danas, ljudi moji, krećemo sa novim biznisom na Balkanskoj farmi. Vidjet ćete u klipu uglavnom o čemu se radi, a vi ako već niste, ne zaboravite da roknete like na ovaj video obavezno i opalite to crveno dugme subscribe da što pre dođemo do 10.000 i također uključite notifikacije kako biste znali kad je za sljedeći klip ili live. Također, ljudi moji, možete kupiti moj merch koji se nalazi u prvom linku dolu u deskripciji ovoga videa. Imate razne dizajnove, majici i dukseva i različitih boja, tako da prvi link u deskripciji. Hvala svima koji naručite, veliki pozdrav, a mi idemo na novi video. I evo nas, ljudi, na Balkanskoj farmi. Nastavimo dalje sa 92. epizodom. Kao što vidite, uveliko se radi, nema stajanja, nema zezanja. Prošla je zima i samim time, kako smo zaradili malo para, vreme je da se malo i proširimo što se tiče biznisa. Kao što znate, mi imamo mnogo vune i pogotovo ćemo imati kada krenu i ove da proizvodu dosta vune, tako da imat ćemo brdo vune i sad mi možemo ovo naravno da prodamo jer je sada mart i sve to stoji, ali mislim da bi nam pametnije bilo da pravimo tekstil od toga. Tako da ćemo napraviti firmu tekstila, to jest fabriku koja će da bude pored ove pekare. Znači bukvalno ćemo tu pored jer smo merili s arhitektom i to sve i videli smo da tačno, znači, staje tu, tako da to ćemo najverovatnije da uradimo. I naravno, što se tiče biznisa i svega oko farme, verovatno ćemo uskoro napraviti još jedan kazan ovde ovako pored ili ćemo vidjeti možda ovde sa ove strane ili iza negde, ne znam, još ćemo vidjeti, možda sklonimo ovaj rezervoar za vodu negde drugde stavimo, onda ovde stavimo još jedan ovaj kazan, zato što mnogo šljive imamo i trebamo to da iskoristimo da zaradimo što više para. I treba ćemo uskoro također i u šumu da idemo da isečemo dosta drva jer nam treba ove piljevine, nemamo dovoljno piljevine. Kako stojimo, momci, sa hranom za životinje i to, jel sve je OPS? Svinje su riješene, sad idemo, Joel i ja ćemo napraviti miks za krave, pošto više nemamo miksa. Okej, svinja, ako se ne varam, 1200 je najbolja cena, ali tako? Izgleda da. Tako da sad ćemo da prodamo par svinji. Vidiš, brzo to ide, 1200, 1200, evo i ovo isto. To je to. Eto, zaradili smo malo para, nekih 12-13 hiljada, nije loše. Znači, to smo sredili. E sad, što se tiče ovaca i krava, kravama treba malo miksa, ali tako? O, ne, moram napraviti miks. To. Inače, ljudi, i dalje kuća nije gotova, još se sprema, tako da i dalje živimo u ovome, ništa me ne pitajte, ali dobro, šta se radi. Ajmo mi da napravimo tu fabriku i da vidimo kako će to da izgleda. Znači, kao što sam rekao, ljudi, radi se o tekstilu ili svilu, kako god hoćete da nazovete. Znači, ja sam konto da napravimo ovako ovde, pored ove pekare, i vidite kako izgleda ta fabrika. Znači, onako slaže se uz mapu, tako izgleda malo starinski. I sada moram tačno proveriti, znači, da jako lepo tu stane, da ne ošteti mnogo. Put naravno oštetit će malo, ne možemo od toga da bežimo, znate već svi kako to ide u ovoj igrici, ali probat ćemo što manje da ošteti, jel? Tako da sad ćemo da vidimo kako ćemo mi to da namestimo, možda ovako nekako i onda ovako i da vidimo da ovo ide, znači, uravni sa ovim ovdje, znači evo ovako nešto, znači ovo, ajde ovako. Ok, naravno malo je poremetilo, ali nije strašno, mislim da se je dobro uklopilo. Ok, super, znači sa ove ovde strane odlično i ovde također, to je dobro prošlo, ok, to mi se sviđa. E sad, naravno moramo malo ovde da sredimo, da ne bude ovako strmo i to sve, ali na to smo spremni, to smo znali da će da se desi, tako da ništa novo. Tako tu da napravimo ovaj prilaz kao. Joel, možeš tamo silažu tovariti u miksericu. I to je to. Evo ga, možemo samo ovdje da stavimo beton da nam ne bude ova trava između, znači to je ovaj ovdje beton ako se ne varam, jeste. Sad ćemo mi to da sredimo, opa, to je to, samo da nam ne bude između, odlično, to je to. Možemo čak i ovo da produžimo, ako bude davalo, nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Znači evo možemo to da produžimo kavamo, takc, odlično, super, to smo razdelili, ovdje isto ima mesta da se uđe, da se ostavi tu vuna i to sve, odlično. Tako da to je to, stavljena je fabrika, možemo posle to još malo da izdekorišemo, stavimo neka drva okolo, ali u principu to je to. Evo ovdje možemo da vidimo šta nam, znači, treba, znači možemo da pravimo tekstil od vune ili od pamuka. E sad, koliko sam tekstil košta, koliko vredi tekstil, sad ćemo da vidimo. Au, sine, 11.000, znači od dve vune se dobije jedan tekstil, znači, brate, Kako to da dođe dve palete, jedna ovoga, dve palete da, bune. Znači dve palete izađu oko 11.000 kad je najbolja cena. Jej. Brate, čekaj, koliko izađe... Gde je vuna? A vuna izađe 3.500 kad je najbolja cena. Znači oko 2.000, ajde da kažemo, si u plusu po paleti s ovim. Naravno, ono, moraš da sačekaš da se napravi i to sve. Ali opet, very nice. Šta vi kažete ljudi, a? Ja mislim da će ovo da nam napravi velike pare. Ništa, sad kad smo to napravili, idem ja sa kamionom da utovarim svu ovu vunu, pa ćemo da prebacimo sve. Baš me zanima da će sve ono stati. Đole, šta ti radiš sad? Sad ništa, ajde. Ajde, uzmi ovu rakiju, brate, prodaj. Stavi na onu malu prikolicu. Ti ćeš njemu rakiju dao. Ma, neka. Verujem ja njemu. Rakija je za prodat, nije za pit. Naučio je iz svojih grešaka. Da, siguran. A... Mislim, nije više kamion kod njega, tako da ne može da se prevrne sad. Ovdje samo moram da budem... Šta kažeš? Ne teram daleko, tako da eto. Neću ja moći ovdje da prođem sa kamionom, brat. Velika je to prikolica. Nema šans. Morat ću vamo da se okrenem. Na livadi. Livada, livada, livada se šeta. Evo ga. Veš mi kaka budala, skoro me pogad. Njemu ne smiješ spomenuti Raki, on leti Djuro ko ludo. Nema zezanja, brat. A što odbre trčiš pred traktorča? Udri traktorče. Gledaj ti sad koliko ovoga ima, sunce ti poljubi. Pa ja ovo ljudi neću utovariti na kukovdan. Mislim da će čak i Đole prestati da pije alkohol dok ja ovo utovarim. A to se neće nikad desiti. A do tad ću se ja izlečiti. Ma šta se izlečiti, od čega? Od alkohola. Upisali smo ga tamo u onaj program za liječenje alkoholičare. Šta će njemu to? Njemu rakija mu daje koncentraciju, razumeš? Pa tek sad vidim koliko mi ove šljive imamo, ja majko mila. O, jesi vidio? O, nama neće biti dovoljno još jedan kazan, nego još 3 kazana. Aj, sad, 16. Ja ti kažem, ovo se potroši... 16 kazana, bro. Bilo bi dobro kad bi mogli da napravimo, brate, neku fabriku rakije. A ne da imamo ove kazane, nego da imamo fabriku, brate, sa više tih. I onda to da bude par excellence. E, baš ćemo vidjeti ljudi da li će sve ovo stati tamo u fabriku. Koliko uopšte staje tamo, nemam pojma, ali imamo baš mnogo, brate, vune. Znači, gledaj ti koliko toga ima da se saraniš. Praviš Hrvoj miks, a? Da, da. Koliko su pojele krave za ovih par mjeseci? Sve skoro, a? Skoro. A boga mi, mi smo na pola siloca silaže, tako da... Pa dobro, polako. Koliko imamo mleka? 1 mleka, imamo, ne znam, nija. 18 tona mleka krava. Super, to treba da se odnese vam u mlekaru da se pravi sir. Mora, zašto je skoro puno. I onaj sir isto treba da se proda. Ne znam, kad je najbolja cena za sira i vidi, Đole. Čekaj, sad ću onda vidimo. Sir, najbolja kao piše 5.900 oktobar. Oktobar, a? Da, a sad je 5.500. Čak možda. Onda i nije neka velika razlika. Da. A isto nema neku maržu kao i mleko, jel? Nema neke razlike u cijeni. Od 5 do 5.900 kreće. To mi se džasvi. Mogu prodam kad god. Druže, tovarimo ovu vunu, ljudi, 6 godina i još nisam utovario. Da li će stati uopšte sve ovo, ja ne znam. Mislim da ćemo ljudi po prvi put da napunimo ovo do kraja. Koliko ima ovih paleta, brate? A znaš koliko ima paleta sira? A? 12 komada. A to je ništa. Koliko ove vune ima? Dobro, da. A mislim dobra zarada i za ovo. Naravno, naravno. Kako ne, pa ako je 5.000... To je nekih skoro 60 i 2-3.000. Da. Evo ga ljudi, svezali smo sve. Samo ovdje neće lepo da sveže, ali dobro, koga šiša. A pogledajte, znači napunili smo punu prikolicu, ovo neka ostane za kasnije. Idemo sada da utovarimo, znači to sve, da se napravi tekstil. Znači od 35 tona vune, brate mili, to nam je 17,5 tona tekstila. Znači to nam je oko 90.000 eura. BTP. Znači ima da se ubijemo od para što se tiče tog tekstila. Kasnije možemo da pravimo i odeću od tog tekstila. Još više para da zaradimo. Znači to su ogromne pare, ali nećemo to još raditi jer nemamo gde da stavimo te fabrike, nemamo još pare za sve to, ali dobro, mislim da je za sada i ovo sasvim ok. Evo, ostavljamo znači svu ovu vunu, bar koliko možemo, a ovo ćemo, ja mislim, morati ručno, jer nema šanse ovako da samo sklonimo ove sve gurtne takvice. Oni ćemo i odavde i ništa, ajde da prebacujemo da se sve to prebaci u fabriku. Sad ja ne znam koliko se to brzo prerađuje i kad ćemo dobiti taj tekstil, ali verovatno ga nećemo prodavati, znači dok ne dobijemo bolju cifru. Ma čak i gdje je najbolja cena tekstila, verovatno isto tamo na pijaci, sad ću ne imam. Da, u aprilu. Ali padne dosta cena tog tekstila. Padne do 7.000, da, ništa. To ćemo prodavati samo kad je najbolja cena. I onda se mogu lepe pare uzeti. Za kokoške više hrane nema. Dobro. A i svinje su ostale na tonu hrane samo. Znači treba da se kupi hrana za svinje, a za kokoške ja mislim da ima u silosu. Ili? Prvo odnose se uvres travu, a ne seno. I ide ti trava isto. A ostavljamo travu, bar ostavi, onda za ovo ostavljamo za krave. Da, ostavite za krave. Dosta je tamo jedna bala trave za krave. Ne skiraj, svodim ja brigotu. Jel ima u silu se dole? Trebalo bi da ima ječma za ove kokoške. Ima samo 1600 litara. Da. Pa dobro, to sipajte kokoškama i uzmite onda još onih džakova. A mislim treba i da se površi, brate, ima sada sve ove njive. Gdje Joel ostavio travu? Ova, no? Da, tu sam stavio. A ovo je sve sjeno ovdje, ja? I to je trava, i ta jedna trava, mislim. Ovo? Da. Okej, ostavio sam kamion. To smo odradili, istovario sam skoro svu vunu. Ovo ostalo ćemo ostaviti za kasnije. E sada ajde da provjerimo kako to funkcioniše. Znači, fabric wool, okej, aha, dobro. Znači, napravi se 1440 ciklusa, šta god to značilo. Ostavit ćemo, znači, to aktivirano. Stavit ćemo storing. E sad, hleb. Tu bi trebalo da se pokupi. Znači, dobro. Okej, jesi ti prodao onu šljivovicu? Jesam. Jesi? Da. Dobro, pa koliko nas je koštala ova fabrika? Ne znam, za šljivovicu sam dobio oko 50.000 skoro. Sir treba isto da se pokupi vama da se proda. Znači imamo i dosta leba, trebalo bi sada da dođu još tih paleta. Evo ga, trebalo bi 5 paleta da, ili 6, još 3 paleta. Baš me zanima kako će ljudi da izgleda ovo za tekstil, da li će nam se isplatiti i tako to, mislim da verovatno hoće. Pišite mi dole u komentarima šta vi mislite o toj investicije, da li je pametna ili ne. Mislim, kad već imamo toliko vune, treba to iskoristiti. Evo, doći je još jedna paleta leba. To je to, odlično. Jesi ti čuo, Joel, sa ovima za kuću, brete? Kako to napreduje? Za koliko će oni to završi? Ne znam, bukvalno negdje si na polovini radova. Sa koliko će im još trebati, ne znam ni ja. Na polovini radova? Da. Nešto mi to mnogo sporo ide, s obzirom da je montažna kuća. Pa da, ne znam ni ja. Da li čekaju neke materijale, šta rade? Ne znam, sumnjivo mi je to nešto. Okej, ljudi, znači napravili smo sada tu fabriku. Koristit ćemo, znači, svu ovu vunu koju dobijemo od ovaca tamo. Trebamo sada da prebacimo mleko vamo kod sira. Jel nisi ti prebacio, Joel? Da odem ja da prebacim. Pa kod tebe je bio kamion, nije kod mene. Da, dobro. Idem ja da pokupim to, da prebacim. I onda kada bude malo bolja cena, onda ćemo sav onaj sir da prodamo. Jako ima puno tog sira, i bome puno si mleka sada dobio, što je naravno super. Jel dosta i para i svega trošimo na te krave, pa ono, bilo bi lepo da nam se nešto i vrati, jel tako? Ajmo, zvakačimo ovu cisternu i dalje pravi problem, ljudi, ovo. Evo ga, prvo je priprema polako kombajn za žetvu. Kako je dobar, ljudi, ovaj man, znači zaista vrhunski kamiončić. Mislim, je kamiončić, kamiončina bome, ali zaista savršen. Sada više ni ovdje nema zezanja i ovdje sad imamo ovu fabriku, tako da ne možemo baš da se zezamo u krivini. Vamo imamo onu mlekaru, znači trenutno imamo 3 fabrike, to jest pekaru, mlekaru i fabriku za tekstil, tako da polako, ljudi, ali sigurno uvećavamo biznis. Evo nas, ajmo da istovarimo ovo mleko. Ništa, ljudi, ostavljamo mleko, znači apsolutno sve. Evo, Joel je kupio hranu. Koliko mleka ima, ajde dok se to istovari, idemo mi da uzmemo ovaj sir, da stavimo ovdje da pripremimo za utovarivanje. A ti si to već sklonio bio, Joel, ili? Pa nešto sklonio. Ima još, bret, koliko ima ovdje? 12 paleta, čini mi se. Da, to je to. To je to, 34 tone mleka imamo u mlekari. Buraz. Dobro je. Vrhunsko. I sve su, ljudi, njive spremne za žetvu, kao što možete vidite. Veoma lepo. Idemo da ostavimo ovu cisternu. Hop. Sa sreće povodi imamo dosta mesta za manevrisanje, inače ovo ne bi bilo baš tako lako zbog ovog nagiba ovdje. Ide, to je to. I da uparkiramo manića. To je to! Ljudi moji, završili smo sve poslove za danas. Nadam se da ste uživali, pišite mi dole u komentarima vaše mišljenje o novoj fabrici, o novom biznisu i naravno ne zaboravite da ostavite like, da ostavite subscribe na kanal i da uključite sve notifikacije. A mi se, familijo, vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Ćao!